Tanganyika bagenzi tubana hafi, mu Burundi, Tanzania, Zambia, Congo, Rwanda. Wabonye ibyashitse mu mezi ashize, ibibazo byinshi ngo kwirirwa ndasubiramo. Benshi murabizi, murabibonye. Mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye, muri kumwe na Shanera Mukerabirori kuri Eco Recycling Network. Mu kiganiro c'uno musi tuza kurabira hamwe ibijanye no gukingira akarere k'ikiyaga Tanganyika mu Burundi, ibibazo, ingorane ico kiyaga gihura navyo, hamwe n'ivyiyumviro birashe kugira ngo tubashe gukingira ico kiyaga. Imbere yo gutangura twagomba kubamenyesha ko uyu musi twagiriwe ibakwe kuri Eco Recycling Network. Twakira umutumire w'iteka Monsieur l'ambassadeur Mbonerane. Ni Monsieur l'ambassadeur Mbonerane asanzwe azwi cane nk'umuvugizi w'akarere k'ikiyaga Tanganyika, akaba kandi yahoze ari umushikiranganji w'ibidukikije mu Burundi. Twagomba tumuhe kaze na karibu, tumushimire cane kuba yitavye ubutumire bwacu, tunamuramutse, tumusabe ko yokwidondora abatoba bamuzi ngaha mu Burundi canke n'ahandi. Turaguhaye kaze Monsieur l'ambassadeur, murashobora kwidondora abariko baradukurikirana kuri Eco Recycling Network. Ijambo ni rwanyu. Ego murakoze cane, nkabashimira kuri kano kanya mumpaye n'ibiganiro tugire nk'uko mwabivuze. Ndi Umurundi, mba ngaha i Bujumbura, kandi nkaba narigeze kuba umushikiranganji w'ibidukikije. Iyo ariko uravuga ko ndi ambassadeur, ni kera mugabo kuva mu mwaka w'1993 gushika mu mwaka w'1997 naserukira Uburundi mu gihugu c'Ubudagi, muri Suisse, Autriche, Pologne na Vatican, mugankana mu gisagara ca Bonn mu Budagi. Hanyuma rero maze gutahuka mu mwaka w'2001 naciye mba umushikiranganji bwa mbere wo kwiza amakuru communication. Hanyuma rero mu nyuma mba umushikiranganji w'ibidukikije. Ico gihe igihugu catwarwa na Perezida Domitien Ndayizeye, nkaba ndamushimira kuko yanteye agateka kubona nshobora kuvugira ibidukikije na cane cane Tanganyika, navyitane nabonye aho nagenda ca mu bihugu binyuranye. Murakoze. Murakoze cane ku mwidondoro. Nibaza yuko abariko baradukurikirana bashoboye gutahura ninde Monsieur l'ambassadeur Mbonerane. Kaze kandi muri kino kiganiro tukaba twagomba kumubaza utubazo dukeya kugira ngo abantu dushishikare kumenya ingene twitwararika n'ingene dushobora gukingira ubutunzi kamere dusangiye twese, arico kiyaga Tanganyika. Monsieur l'ambassadeur, twagomba kubabaza ikibazo ca mbere kivuga giti: musanzwe muzwi cane nk'umuvugizi w'ikiyaga Tanganyika. Ico kiyaga Tanganyika coba cerekana iki kuri mwebwe ku bijanye n'ibidukikije? Coba gisahiriza iki ku bijanye n'ubutunzi ku gihugu? Canke ico kiyaga coba cerekana ishusho iyahe ku Burundi, igihugu c'Uburundi muri rusange? Ego murakoze. Hanovuga yuko muhera ku mugani ba sokuru wacu bavuze ngo iyo umuntu yambaye ikirezi ntamenya ko cera, mugabo gikorotse kikameneka aca avuga ngo yewe gaye ngo mbega cari kimeze gutya. Tanganyika rero novuga yuko ari ikirezi cera, ni ingabire Imana yaduhaye, kuko hamwe twogira tuti mbega none turavye Tanganyika ingene yarinda gutunga abantu, naho Tanganyika twisangiye na Tanzania na Zambia na Congo, ariko turavye ngaha mu Burundi honyene, uravye mu myaka yahera Tanganyika amafi
yarimwo, baravuga yuko muri Tanganyika harimwo ubwoko bw'amafi agera ku amajana atatu na mirongo itanu. Uno munsi ingene ibintu bigenda birahinduka, hariho ngira amafi ubu atakiboneka bivuye ku bintu bitari bike. Hanyuma Tanganyika bavuga yuko iri mu biyaga vya mbere kw'isi bitanga amazi meza yo kunywa. Hanyuma ukwandi bashobora gusanga harimwo ivyunyunyu n'iki, ariko mukaraba tuvuze ayo mafi tukavuga amazi n'ibinyabuzima bindi biriyo usanga ata handi biri, ivyo vyose nuvuga ko ari itunga rikomeye. Mu gihe turiko turondera amazi yo kunywa, abantu baba ku nkengera z'ikiyaga ca Tanganyika, i Bujumbura, uje mu Rumonge, uje mu Gatumba, hose usanga ari itunga rikomeye. Mugabo rero ibintu vyagiye birahinduka, uno munsi ugaca usanga Tanganyika iriko iravuga ati mbega none bimeze gute? Nuko Tanganyika yaguciriyemwo, nuko twibagiye ko ari itunga rikomeye rwose Imana yaduhaye. Nama mvuga nti iyo uravye hariho igihugu citwa mu Misiri, Egypte. Iyo uravye ingene hari umuhinga yitwa Herodote, aho ni kera cane, yavuga yuko uruzi rwa Nili rutabonetse Misiri ntiyobaho. Ugaca uraba amazi yaza ava ino Nili iva iyo mu Rutovu mu Burundi canke ikava mu Rwanda, hama ugaca usanga amazi ariko agenda agahwana ava muri Kenya, Tanzania, Uganda, Ethiopia, yose agatemba aja mu Misiri. Mugabo uravye ugeze mu Misiri iri hafi ico nokwita soba ko ikiyaga, mugabo ni cya kininiya citwa Mediterane, ibahari ya Mediterane. Ukibaza ati none ni kuki Misiri ifise ibahari ya Mediterane mugabo ikarondera cane cane amazi ava muri Nili? Ukibaza rero ati none y'Imana igira ati njanye Tanganyika hafi ya Misiri, hama Mediterane, ibahari ya Mediterane ikaza mu kibanza ca Tanganyika, tuba turiko turabaho gute? Kuko muri Mediterane harimwo ivyunyunyu vyinshi n'iki, nta mazi ego barashobora gukora ibindi, mugabo nta mazi ushobora kuza kugira ngo ugiye kuvoma amazi muri Mediterane ngo uheze uyanywe. Ariko natwe twumva rero iyo tariki Imana yaduteye, mugabo tukaza turavyihisha. None ikiyaga ca Tanganyika congereza iki mu butunzi bwo mu Burundi? Ico Tanganyika yongereza nuko ngira twebwe tutavyitaho neza. Amafi uravye ingene abarundi uronka amafi dufungura, kuza kuyakura muri Victoria hariya mu Uganda ni kure. Hanyuma ikindi naco nuko uravye abantu benshi b'abarovyi nibaja ngaha muri za Kabezi, ukaja mu Rumonge, ukaja ngaha mu Gatumba, kera wasanga abantu bariko batunzwe no kuroba amafi, kuko aca agenda akayashora akayadandaza akuramwo inyungu, hama agashobora gutuma umuryango, atunze umuryango n'igihugu kirunguka cane. Hanyuma ikindi naco kwitunga, hamwe uja kubaza Regideso bonera duha amazi yakura muri Tanganyika, mugabo si ku buntu, kuko Regideso turaheza tukayiriha, tuyirisha urumva nayo hari ikintu Regideso yungukira igihugu, gutyo ugaca usanga rero n'iterambere rikomeye rwose kandi Imana yaduhaye. Hama ikindi naco nuko kumbure ibintu bigenda vyononekara, uravye nk'imvubu ziri muri Tanganyika, novuga nti navyo ni ibintu vyashobora kugira gukwega ingenzi. Ndibuka mu mwaka w'2009 nakora mw'ishirahamwe ry'abanyamerika ryitwa Chemonix, hanyuma hariho uwo twakorana w'umunyamerikakazi,
hanyuma tugiye gutembera kuri Tanganyika aca arabona imvubu, yaciye atubwira ati nimuhagarare, tuca turahagarara, arafata amafoto, aca atubwira ati ndatangaye rwose, ati igikoko sinari bwakibone na rimwe, nta gusa mbona amashusho yacu mu bitabo n'iki, ati none raba, aca arafata ifoto, aca avuga ati reka ndungikire abavyeyi babone yuko hari ikintu gishasha mbonye mu Burundi. Urumva ko hari ibintu vyashobora gukwega ingenzi. Nko mu bindi bihugu ikiyaga Tanganyika coba cerekana ishusho iyahe ku Burundi? Tanganyika, ico Tanganyika yokwerekana neza mu Burundi ufatiye no ku bindi bihugu twegeranye, ahantu novuga nti rimwe nari muri mu modokari turiko tumanuka tuva i Bugarama, aho ni kera, hanyuma rero muri iyo modokari twari kumwe n'abantu bavuye mu Rwanda n'iki, hanyuma turiko turamanuka ahantu bita kwa Haruwa, uca utangura kubona igisagara ca Bujumbura, mu nyuma ukabona Tanganyika aho iri, tuza twumva umukenyezi wo mu Rwanda avuze ngo yewe gaye, ngo nahora numva bavuga Tanganyika mbone ndayiboneye, ngo ikiyaga kirimwo ngo amazi meza, ifi nziza umuntu ashobora kwihereza. Hanyuma rero ati nje numva ndatangaye, muga twebwe Abarundi naho tubona Tanganyika umengo ni ibintu bisanzwe. Ni wa mugani nyene bavuga nti uwambaye ikirezi ntamenya ko cera. Yego murakoze cyane. Hama Monsieur l'ambassadeur, iki kiyaga cacu Tanganyika kirabangamiwe cyane n'imicafu, amaplastike, amasashe, imicafu yo mu bwoko bwose. Ndetse kuri mwebwe mwiyumvira yuko iyo micafu yoba izana na hehe? Niyihe source y'iyo micafu? Yego murakoze. Nk'uko muje kubivuga, imicafu ija muri Tanganyika iri ubwoko bwinshi, hariho uburyo bita ngo ubusashe, utumwanyi batekamwo ibintu cyangwa iki, mukabona n'amacupa y'amazi, duhejeje kunywa amazi, iryo cupa ntituzi iyo turisubiza, usanga twatereye mw'ibarabara. Hama ayo macupa yose rero imvura iguye acaja muri izo nzuzi, ari Ntahangwa, ari Muhari, Kanyosha, byose bigaragara hehe? Muri Tanganyika. Hama ugaca usanga rero n'iyindi micafu yose iva mu nzu zacu, kuko turagenda tugategura ivyo dufungura, iyo micafu turagira ngo turataye ngaho ngo ntibituraba, byose ugasanga vyagiye muri Tanganyika. Hanyuma hariho n'ibindi twovuga n'abantu baba ku nkengera y'ikiyaga ca Tanganyika, nabo usanga hari imicafu ari iva mu tuzu twa sugumwe, ari iva hehe, byose ugaca usanga bija muri Tanganyika. Abandi nabo twovuga ni amahinguriro, usanga bariko arakora ibintu, ugasanga amazi bakoresheje acafuye, yose acaja muri Tanganyika. Ugaca usanga rero vyose vyabaye sinzi ko ari ikuburiro cyangwa iki, aho twegeranza imicafu, ivyo bigaca bituma rero ibintu bitamera neza. Murakoze cyane. Duhejeje kumva ko imicafu ija mu kiyaga Tanganyika iva ahantu hatandukanye. Twumvise ko ishobora kuva mu mihana yegereye ikiyaga Tanganyika, mu mahinguriro, abantu bahatemberera, ukaja usanga bigiriye ingaruka mbi ikiyaga Tanganyika. Twagomba kumubaza ikindi kibazo kigira giti, nizihe ngaruka mubona zituruka kwihungabanywa ry'ikiyaga Tanganyika à long terme, ingaruka zo mu gihe kirekire zishobora gushikira ikiyaga Tanganyika ndetse n'imiryango ihanze amaso ico kiyaga, ko turazi neza ko ikiyaga Tanganyika gitunze imiryango myinshi. Nizihe ngaruka à long terme zishobora gushikira iyo miryango ndetse n'ico kiyaga cacu? Ko murakoze. Ingaruka mbi za mbere nuko hano tanga akarorero, mu myaka y'1980 Regideso amazi iduha yakura muri Tanganyika mugabo ku kilometero kimwe n'imetero 800. Uno munsi
amazi Regideso yarunguruje gushika ku birometero 3 n'imetero 500. Urumva yuko ari byinshi vyagiye biva ku nyene ko amazi agenda arononekara. Uno munsi rero hamwe twabandanya gutyo, hariho umupapa yitwa Benedicto wa 16 niwe avuze ati isi iratubwira amajambo nitwumvirize ico isi tubwira nitwatomba kubaho neza. Tanganyika iratubwira amajambo mugabo ntituyumviriza. Umunsi umwe Tanganyika turiko turaganira ikavuga ati je abarundi mugiye kungora mumpa imicafu hanyuma mukagira ngo nta mafi mukironka, hanyuma ngo amazi ngo asa nabi. None nimwe muhitamo mugire muti nitwatwomba yuko amafi agwira nuko mufata neza iyo micafu isubire kuja muri Tanganyika, kuko amafi iyo abonye hari imicafu n'iki ayo mafi acahunga, adahunze naho agapfa. None amafi amaze guhunga zimaze gupfa, bamwe twavuga batunzwe n'ikiyaga ca Tanganyika abarovyi ejo bazokura he amafi kugira bazane kw'isoko bati nimutugurire. Urumva n'agahombo ka mbere. Hanyuma ica kabiri naco nuko amazi meza dushobora kuyabura. Ucumbwira iyo tuza kubona n'ibitaro birabura bikava muri Arabie Saoudite canke bikava ahandi. None wibaza igihe twokena amazi muri Tanganyika tukaja kuvoma hehe? Ugaca usanga rero bizogorana cane, na cane n'ibindi vyose. Ayo mazi amaze kuba mabi hacaba ingwara, ugaca usanga abantu bariko baragwara. Murazi ko kuja kwa muganga bariko barakuvura mugabo bisaba uburyo. Hama ikindi naco twovuga kubera nyene imicafu igenda yiyongera bikamera gutya, uravye inzuzi ziza muri Tanganyika dufatiye kuri Mutimbuzi, Ntahangwa naho twofata Rusizi, izo nzuzi zigenda zizana ivu ryinshi n'imicafu myinshi bigaca vyuzura muri Tanganyika. Ugaca usanga amazi yaduze aciye abura iyo aja, ugasanga nk'inzuzi ziriko zirononekara, na cane kubera ko noja ahantu bita muri Congo hafi ya Karemi hari uruzi rwitwa Rukuga, nabwo rwaramaze kwuzura ivu n'imicafu, ubu Tanganyika ntigira aho isohokera. Ivyo vyose urumva ingaruka ziba nuko ari Abarundi abantu batakaza ivyabo. Umuntu amaze gutakaza inzu agatakaza imirima, urumva yuko n'iterambere tuvuga ry'igihugu rica risubira inyuma. Ingaruka mbere ico twokora kumbure tureba hanyuma nuko Abarundi tubanza turategera tuti mbega Tanganyika twobana neza gute, ku neza ya Tanganyika no ku neza y'iwacu. Murakoze cyane. Duhejeje kumva ingaruka zishobora gushikira ikiyaga Tanganyika ndetse n'imiryango ihanze amaso ico kiyaga mu gihe dufashe nabi ico kiyaga Tanganyika tukaguma dutererayo imicafu. Ubu naho mubona ari izihe ngingo zifadika mubona zoshirwa mu ngiro kugira ngo tugabanye imicafu ndetse tugume dukingira ico kiyaga Tanganyika? Yego murakoze. Hano novuga yuko ku rwego rwa leta hari ibintu vyakozwe, hari iteko ry'amazi ryerekana neza ingene twobana Tanganyika aho kizira kubaka kugira ngo ubuzima bwa Tanganyika bumeze neza. Icambere twovuga nuko kubahirizwa amategeko ahari. Abarundi ntibagire ngo iteko ngo ni rya leta n'iki, nitwe tugize leta. Kandi tuvuze tuti leta ivuze ati yafashe ingingo yuko twokingira Tanganyika, nuko umwe wese yenda kugira ati mbega ndiko ndakora iki kugira nkingire ubuzima bwa Tanganyika n'ibinyabuzima biba muri Tanganyika. Hama ica kabiri naco nuko tugize turabe ivyerekeye isuku, naho nyene hariho imigambi ya leta y'ingene twogira isuku imeze neza. Ariko kenshi na kenshi Abarundi turakunda gusamara, mugabo uze wumvirize iyo umukuru w'igihugu avuze ati ubu twinda gukora gutya bose barabikurikiza, Abarundi baragamburuka. Mugabo ducereje umuco umengo ntibituraba. Rero novuga nosaba yuko abaturongoye haba muri zone, haba muri commune, haba no ku mitumba
umwe wese akagira ati mbega ikibazo c'ibidukikije cifashe gute, mbega Tanganyika imeze gute. Naho toja kuri Tanganyika ukaraba nk'abantu baturongoye muri komine Mukaza, muri komine Ntahangwa, bagira bati hariho inzuzi, mbega uruzi Ntahangwa rumeze gute, uruzi Mutimbuzi nta micafu tuza turata muri izo nzuzi. Hama rero Mutantene avuga ati azosubira gusanga umuntu yataye imicafu ngaha ku ngombe y'uruzi rwa Ntahangwa canke kwa Muha cangwe Kanyosha, yuko bizomera nabi. Muri ico gihe rero abayobozi batugiye imbere bagatubwira bo nyene ubwa mbere yuko Tanganyika ari itunga Imana yaduhaye ko turinda kurikingira, na cane cane iyo tuvuze gukingira ibidukikije ava ku neza y'urwaruka ruzoza. Uca ubona rero nk'umwana azoza mu myaka iri imbere y'ibihumbi 2040 agasanga Tanganyika nta fizi ikiriho ntaki, agasanga ahantu vyanditse ngo kera ngo bararoba amafi muri Tanganyika, azoca agira ati no vyagenze gute. Kugira rero ivyo vyose bigumeho nuko ku nzego zose cane cane abaturongoye boraba neza yuko turiko turakurikiza amategeko. Hageze kubaka, sinje kubaka ahantu itegeko rivuga ati kirazira kubaka ngaha ku nkengera y'uruzi, ku nkengera ya Tanganyika. Hama ivyo vyose rero tukatugira tuti twubahirije ayo mategeko, leta yadufashije, natwe hari ico twatereye leta kugira ngo ivyo vyose bishobora kuba neza. Iyo micafu twavuze aho iva mu ngo zacu, iva mu mashirahamwe, iva mu mahinguriro. Abantu bose ariko barakora ivyo bikorwa boraba bati mbega imicafu iva mu hingiro ryanje yohereza hehe. Umuntu aragira ati reka tubikore. Aya macupa y'amazi tunywa, meje kunywa amazi iryo cupa norisubiza nde, akandiha nanye nkuko namurishe nkija kurigura, kugira ngo ayo macupa yegerane, hanyuma bace bashiraho ubuhinga bwo kuyakuramwo ibindi bikoresho. Mugabo ntitugire ngo nivyaja muri Tanganyika ngo je ntaco bimbwira. Mugabo birakubwira kuko ejo wewe kumbura waronse amafaranga wadandaje, ejo hashobora kuba ingaruka mbi, ugasanga Tanganyika iduhaye amazi mabi. Mwamaze kumva ibintu vyo bita vyakorera niki, ugaca usanga kumbure n'inshuti yawe n'umwana wawe baragwaye kubera utagize uti reka nkingire ibinyabuzima vya Tanganyika. Amazi tunywe amazi ameze neza, turye ifi zimeze neza, kuko hari umuhinga yatubwiye yuko uravye ibintu uza turata mw'ibarabara vy'iki, ushobora gusanga n'ifi nazo zariye uburozi, mugabo ntiyica ipfa, mugabo ukazorya ugasanga uri kurya uburozi buri muri iyo fi weje kugura. Mbe vyose birafatanye, mugabo cane cane abaturongoye bagire bati hari itegeko rivuga ibi n'ibi, reka je ndabe mu gatumba mu karere ndimwo, ndi musitanteri, shefu wa zone, umukuru w'umutumba, ndabe vy'ukuri yuko ikibazo co gukingira ibidukikije ndagishira mu myitwarariko y'ivyo ndiko ndakora. Kuko bari bavuze yuko tudakingira ibidukikije nta terambere rirama rishoboka. Yego, murakoze cane. Duhejeje kumva ingingo zofatwa kugira ngo tugabanye imicafu no kugira ngo dushishikare gukingira ikiyaga Tanganyika. Nongeyeko kandi nka sensibilisation, guhimiriza mu ma eglise, mu mashengero, bakaza babwira abakristu ingene dushobora gukingira ikiyaga no mu bintu vyo gukingira ikiyaga Tanganyika, ingene nabwone ari ubutumwa. Mu mashure bakabwira abanyeshure ingene ari vyiza gukingira ikiyaga Tanganyika ndetse n'ibidukikije muri rusangi. Aha mu Burundi bisanzwe bikorwa nka kurya kuntu abantu bavyuka kuwa gatandatu bakora ibikorwa rusangi, bakaza bagenda ku nkengera y'ikiyaga Tanganyika bakora isuku. Ego navyone ni vyiza cane. Mu gusozera, Monsieur l'ambassadeur, n'ubuhe butumwa mwotekerera abanyagihugu muri rusangi, cane cane ababa ku nkengera y'ikiyaga Tanganyika, canke se ku rwego rw'igihugu, ubutumwa mwodutekerera kugira ngo tubandanye dushira mu ngiro igikorwa co kugabanya imicafu no gukingira ikiyaga Tanganyika? Murakoze. Ngira ngo aha twoshira imbere cane cane yuko
gukingira ibidukikije, gukingira ikiyaga ca Tanganyika bituraba twese. Ivyo vyo kuza turagira ngo ni ikibazo ca leta n'iki, ico twobikuraho. Ego leta ituja imbere, ariko naho nuko abanyagihugu twese abarundi twomenya tugategera yuko ikirezi cera Imana yaduhaye tutagifashe neza ejo nicameneka uzosanga ata mafi turonka, usange ata mazi meza dufise, canke usange inzu ziriko zirasenyuka kubera imyuzurire y'amazi, kubera Tanganyika itamerewe neza. Hanyuma nk'uko muhejeje kubivuga, nuko je nogira nti nko mw'ikomine hari aho usanga bariko baragira inama tukaraba umutekano ingene umeze, amashuri ameze gute, amavuriro ameze gute, yuko n'ico kibazo co kugira bati mbega Tanganyika imeze gute, kuko inzuzi zose usanga ziva hejuru mu misozi zigaca mu makomine anyuranye twavuze, ari mu Kaza, ari Ntahangwa cangwa ahandi, usingiye mu za Rumonge uje kuri za Dama n'iki na Murembwe. Ivyo vyose rero hamwe bose bogira bati ubu turahagurutse rero ikibazo cerekeye gukingira iryo tunga Imana yaduhaye Tanganyika, twokora iki? Bose bagira umunsi umwe vyonezera, nk'umunsi umwe nobona ba musitanteri n'abakuru b'amazone bari mu makomine ari ku nkengera za Tanganyika bagize bati uno musi nimuze twicare hamwe turabe ikibazo Tanganyika ifise. Hari umuhinga yitwa Albert Einstein niwe yavuze ati ikibazo kidatorewe inyishu nuko kiba kitizwe neza. Nk'umunsi rero nobona abaturongoye bagize bati ngo ntituze no kugirira inama mu ntuze mw'ihoteli kanaka, tugende twicare ku nkengere y'ikiyaga ca Tanganyika turabe ingene ibintu vyifashe. Hanyuma muri ico gihe rero bamaze kugira bati ingorane dusanze ari iyi, ingingo ya kabiri, intambwe ya kabiri baca bagira bati none twokora iki? Muri ico gihe rero tuba turiko turategera yuko Tanganyika ni itunga rya twese, nitumere nka ntuze nka umukuru w'igihugu cy'Ubufaransa yavuga ati hari mu mwaka w'2002 hariya muri Johannesburg muri Afrika du Sud bariko baraba ingene ibidukikije vyifashe, yavuze ati inzu yacu iriko irasha muga tuguma twirabira ahandi. Ubu nanjye novuga nti Tanganyika imerewe neza muga twirabira ahandi, kandi tuzi yuko ingaruka miko twabivuze zigaruka kuri bande, zigaruka kuri twebwe abanyagihugu abarundi. Siniwe ndavuga muri Tanzania cyangwa muri Zambia, mugabo tubanze twihereko tugire tuti mbega Tanganyika twagize ikuburiro gutsukamo imicafu yose, cyane twagize tuti twabonye yuko amagara ya Tanganyika atameze neza kubera ibikorwa biva kuri twebwe. Ubu rero dufashe ingingo yuko tugiye gutangira iyo micafu yose, hanyuma kumbura n'ubuhinga bw'uko iyo micafu yohingurwa ikavamo ibindi ku nyungu ya twese, ariko na cane cane urwaruka ruzodukurikira. Utiyo tureke kwisamburira ko nk'impene muri rusange. Ego murakoze cane, tubashimire Monsieur l'Ambassadeur ku kanya mwadutijije no ku ntererano muhejeje gutanga. Twizera neza yuko iza gufasha abarundi ndetse n'abantu bose bariko baradukurikirana muri rusange, tumenye kubungabunga itunga Imana yaduhaye, kuko Tanganyika idufitiye akamaro kaniniya cane, ku mpwemu duhema, ku mazi tunywa, ku mafi, amaproteine. Lac Tanganyika ni ubutunzi bukomeye cane. Twagomba kandi dushimire cane abariko baradukurikirana, abadukurikiranye. Nizera yuko inyigisho canke impanuro turonkeye muri kino kiganiro tuzozikurikiza kugira ngo dushishikare gukingira ikiyaga Tanganyika, ubutunzi Imana yaduhaye. Ku bashaka kuza bararonswa vyinshi cane ku bijanye no gukingira ikiyaga Tanganyika canke ibidukikije muri rusange, fyonda kuri sabone, mwongere mwaactive n'ama notification kugira ngo ibiganiro tuzoza turashirako muzobe abambere mu kubironswa. Tubashimire cane rero, amahoro y'Imana abane namwe, naho ubutaha. Murakoze rwose, ngira ngo iryo jwi rizoshika kure, kandi ndabashimira ko
mwarategereye yuko tugiye turavuga ko ducereje abazogira bati ivyo bariko baravuga ntavyo tuzi mugabo namwe Imana ibahezagire kubona duhagurutse kugira dukingire itunga Imana yaduhaye ejo uzosanga imigisha ibaye myinshi. Yego murakoze. Twese hamwe dukingire ikiyaga Tanganyika ndetse n'ibidukikije muri rusange. Yego murakoze cyane, tubashimire cyane. Bye bye. Tanganyika bagenzi tubana hafi mu Burundi, Tanzania, Zambia, Congo, Rwanda. Wabonye ibyashitse mu mezi ashize, ibibazo byinshi ngo kwirirwa ndasubiramo. Benshi murabizi murabibonye, kugira nduhuke namwe mubeho neza nimumfashe kusaba ikigo cya Autorité du Lac Tanganyika kosobereka sivyo bihugu binyikuje sokirira inama rukokoma muko byabaye mu nimbizi zisika muri kwa kani Bujumbura. Intumbero iyo namba ni yuko leta zumvikana kungene tubana neza, inzira y'utanu uko leta so kwegeranya uburyo bwo gusigura uruzirukuga kuko niwo muhora bonyene nshobora gusohokeramo gutyo agatekana atakaje agasubira kubera imicafu itavugwa isuka muri jewe. Ibyanze kuvuga iyo biva ni inzuzi zitazi iyo ziva, uwo muhora ugurutse sokira amagara meza namwe muroke agahengwe nk'amazi meza hamwe n'ibinyabuzima by'ikina amafi n'abakene muko namwe mukeneye. Sinzeye gusubira kubikuburiro ibyo bose kuneza y'abana banyu n'abuzukuru banyu, kazoza kesho kazaba keza. Kugira nduhuke namwe mubeho neza nimufashe dusabe ikigo cya Autorité du Lac Tanganyika kosobereka sivyo bihugu bikikuje sokirira barukokoma muko byabaye mu nimbizi zisika muri kwa kani Bujumbura. Intumbero iyo nama ni yuko leta zumvikana kungene tubana neza, inzira yihuta muko leta zo kwegeranya uburyo bwo gusigura uruzirukuga kuko niwo muhora wonyene nshobora gusohokeramo gutyo agatekana atakaje agasubira kubera imicafu itavugwa isuka muri jewe. Ibyanze kuvuga iyo biva inzuzi zitazi iyo ziva, uwo muhora ugurutse sokira amagara meza namwe muronke agahengwe amazi meza hamwe n'ibinyabuzima byinshi amafi n'abakene muko namwe mukeneye. Sinzeye gusubira kubikuburiro ivyo bose kuneza y'abana banyu n'abuzukuru banyu, kazoza kesho kazaba keza.